"Aktsaru ahlin nar min hasaidi alsinatihim." Umum jih nyang paleng le jeuet keu asoe neuraka, hasé lidah. Lidah nyoe bahaya. Keu jeuet peugah watée beungoh nyan lidah, bukon anggota laén iwasiet bak lidah. Hai lidah hai, kajaga droe keuh, bék reuloh lôn-lôn gara-gara kah. Sabab singoh watée geutot, watée dosa, dosa lidah, watée geutot aki-aki geutot. Aki-aki neuk jaroe keunong tot gara-gara lidah. Geujak watée anggota laén leupah susah keu lidah, gara-gara jih abéh keunong gob. Kan? Kan gara-gara lidah. Persis lagée ureuëng geutot lé teuntra. Ijih lidah ipeugah sagai nyang keunong bosoh gob. Nyang keujeuet peugah lidah nyan meungadu sabe teupeungoh. Hai lidah hai, kajaga droe keuh, ikheun lé goe kajaga droe keuh, ka lheueh kapeugah ka lheueh keuh nyang teulo lom. Hai gara-gara ipeutôi lidah ka teulo goe ka isôb keunong bosoh gob. Ka gara-gara lidah. Pakon lheueh goe-goe, pas sakét até keu ikheun keudroe, soe kheun lidah keuh, lidah dalam keudroe. Nyang teulo ka igoe, nyang lam ka tutoe. Maka ikheun lé tutoe, gara-gara ka peugah haba, ka lam droe-droe kut. Ha, ka bigé-bigé dia, tok gara-gara lidah di dalam keudroe, di aman keudroe. Li jungkat-jungkat ka lheueh. Nyang keunong mie, nyang kheun mie. Ka keumang droe-droe gara-gara ka. Tok gara-gara lidah. Ih, nyang keuneuk peue lé mie nyan. Nyang kheun lidah, nyang kheun bosoh mie. Ha, nilai pupeng ureuëng gara-gara lidah. Ha, di ureuëng akhirat nyan, gara-gara lidah. Maka ya Abu Bakar bak geujaga lidah, ukuran abéh lé geujaga lidah. Sampai trok bak meututoe nyang hana peunteng geujaga, karena hana manfaat, na akibat hana gét peugah haba hana peunteng. Untuk geujaga lidah hana beutôi geusalah haba. Untuk peugah haba payah pinah beutôi lé. Coe lah bah kabon beutôi. Pertama ngon peuingat lé. Peuingat untuk beutôi-beutôi serius geujaga lidah. Sabab watée geuneuk peugah, bak suet neubatée, bak beu-o geusuet neubatée, ka hana geupeugah aju. Nyan cara geujaga. Jadi, meunan tajaga lidah droe meunan. Ah, ni na, peue-peue nyang meujungkat tapeugah haba. Peue-peue nyang meudeueng takomentar. Ha, sai-sai taiem. Sikureueng-kureueng tapeugah haba nyoe jaga teungeut gob. Igob teungoh éh tiap peugah haba geutanyoe ini lé gob. Nyan meunan peurasaan bacut. Hai geupeugah meu ureuëng pih na ureuëng éh dah. Meu ureuëng jihad seumayang mantong han geubi meuganggu ureuëng teungeut. Ha, nyan jaga bacut. Pulang nyang lawét nyoe. Teungoh geutanyoe duek geutanyoe kai musoh HP geutanyoe. Ka jaga gob gara-gara HP geutanyoe. Jadi hana teuingat meuganggu gob gara-gara nyan. Oh, ni tapeugah aju haba gini ri. Gob peureulée ineuk istirahat. Mumang ka baroe ka ineuk istirahat. Eunteuk peureulée ineuk keureuja kadang. Dia kan hana perasaan tu bagaimana dia hana jaga. Kan? Karena ureuëng Islam geutam han geubi sakiti ureuëng laén, ganggu ureuëng laén. Meunan akhlak ureuëng Islam pun tadi. Hanjeuet menyakiti gob. Sehingga trok bak duroe bak jalan geubi pahala nyang pina. Sehingga meunyoe geutanyoe ureuëng bée hana mangat, han geubi jak bak jeumaáh, meunyoe meuganggu gob. Manoe-manoe ilée, meuganggu ureuëng laén. Kiban lam Islam geuyue jaga bék menyakiti ureuëng. Nyoe tanyoe kheun, ka 3 minggu hana tamanoe. Tak dong jamaah, hai tamita pahala. Tapi gadôh khusyuk gob gara-gara geutanyoe. Putôh gulai idong ureuëng nyoe, idong meudayong. Takalupa idong, ka gadong gajah idong, tinggai baca Fatihah, tinggai cium bèe kèe. Lam Islam han geubi. Ha, han geubi lagèe nyan. Geuyue jaga droe, arti jih bèk menyakiti ureueng laén, ureueng Islam. Nyoe keuh akhlak. Ha, trok bak keunan. Maka manusia geupeugah, na padum macam lam donya nyoe. Na manusia bermanfaat keu ureueng laén, gara-gara gobnyan seunang ureueng laén. Na manusia, hai, manfaat tan, rugoe pih hana, nyang keudroe gob keudroe. Na saboh teuk manusia, hana manfaat sapeue, si meudarat gob. Lagèe bak kayèe, bukan, na manusia lagèe bak kayèe. Lheueh rindang na boh lom. Ha, itu beutôi-beutôi manfaat keu gob. Na bak kayèe, hana sapeue pih jih. Tameurlui pih jeuet, tacok manfaat pih han jeuet. Na saboh bak kayèe teuk boh tan, sapeue tan nyang na duroe saja-saja. Asai toe deungon jih langsong teutôb teuk. Nyan meunan manusia nyang lagèe nyan. Maka geutanyoe bèk manusia lagèe bak kayèe nyang na duroe hana boh. Ladôm na si manusia duroe na, boh pih na. Manfaat pih na, boh pih na, lagèe lakoe. Geubi bu, geubi bu peurumoh, geutampa, geutampa laju. Beujai geubloe laju. Nyan duroe na, boh pih na. Kan? Ha, hai meunan si ureueng inong, meunan si ngon, ngon, ngon. Jadi, han geubi sakiti. Malah watèe ka meunyakiti ureueng laén, nyan meunjadi utang sampai trok u akhirat. Maka lam donya nyoe geuyue peuglah peue mantong, utang harta, utang nyang meunyangkot ngon marwah, meunyakiti dan sebagai jih, peue nyang meudosa nyan, nyan geuyue jaga. Maka ileumèe teuntang haleue hareuem nyan, nyan wajéb beuna. Hai ileumèe seumbahyang di kata meurunoe dia. Tapi ileumèe peugah haba haleue hareuem beuna sehingga lam kitab kon saboh bab geupeugah teuntang ileumèe berbicara nyang idéh bak adabul lisan. Luwah nyan tata cara berbicara, adab-adab berbicara. Kon cuma ghibah, na namimah, na khawd fil batil, na kalam fima la ya'ni. Ha, le that etika berbicara. Nyang ileumèe haleue hareuem teuntang berbicara nyoe kadang-kadang ureueng Islam hana geumeurunoe nyoe ileumèe agama. Keupeue? Supaya tateu'oh manfaat lidah nyoe beujeuet jipeutamong tanyoe lam syurga, bèk lidah nyoe jipeutamong dalam neuraka.